Mais qui est donc cet homme qui ne s'arrête jamais de me suivre? Dans mon ombre, il m'espionne, pourtant mes pas ne cessent de le fuir. Je commence à croire qu'il m'est placé un de ses détecteurs sous le pied. Je le croise partout, il semble savoir par cœur où je vais. Je n'arrive juste à l'entreapercevoir qu'en apparition furtive, il s'éclipse aussitôt, c'est comme une malédiction surprise. Mais qui est-il, hein? Pourquoi ne me parle-t-il jamais? Il se contente de me fusiller du regard avant de disparaître. J'ai l'impression qu'il y a en moi de deviner ce qu'il pense. Il me juge, il me répète qu'il faut que je me rende à l'évidence, que la musique ne pourra pas payer, donc ce coup-ci faut que je m'arrête, que je suis qu'un bon à rien d'autre que de faire du souci à ma mère, que j'ai une femme qu'il faut que je marie et qu'elle a besoin que je prenne soin d'elle, que je suis qu'un égoïste, je devrais la traiter comme une princesse. Mais qui est-il, putain? J'ai l'impression de le connaître, y a comme un air de famille entre nous, mais pour être trop honnête, je l'ignore. On est proche, ça je le sais, mais je ne sais pas qui est cet homme dans mon reflet. Je ne reconnais plus ce visage, je ne peux pas admettre que cette tronche fut mienne, celle que j'aperçois, a de quoi faire carrière dans les pompes funèbres. Cet homme est tellement pâle, merde, mais d'où sort-il cette façade blanche? C'est quoi, une pub de prévention du cancer ou pour Dafalgan? Mais qu'est-ce qui lui arrive? A-t-il déjà vu une fusque qu'une fois le soleil, ou vécu dans une cave avec comme unique vue l'étoile polaire? Ce type me fait froid dans le dos, ses yeux me vont droit au but, la température de ses rétines doit frôler le zéro absolu, et dans leur bleu je vois plus d'espoir, y a que des lueurs d'obscurité, quelques flammes et cette sorte de lumière noire, celle qui m'aveugle étrangement. Ce que j'y vois, j'ai peine à croire. Des rêves qui à la chaîne pénètrent dans les affreux crématoires. Je ne supporte plus qu'ils me suivent comme ça. Les frissons qu'ils me donnent me font craquer l'épine dorsale. J'ai l'impression d'être en prison, fugitif, comme si j'étais l'objet constant d'une expédition punitive. Je suis poursuivi par cette crainte de ne pas être celui que j'imaginais. Je ne fais que marcher sur mes traces. Mais est-ce que vos reflets sont similaires aux miens? Tentent-ils aussi de vous décourager? Vous toisent illégalement avec leurs airs hautains. Quand tu le regardes, as-tu ces crampes à l'estomac? Te fait-il comprendre tous les jours que tu vas squatter le chômage? Te rappelle-t-il sans cesse que t'arrêtes pas de prendre du poids et de l'âge, mais que tu ne mûris pas? Te sens-tu presque issu du Moyen-Âge? Connais-tu vraiment la personne qui te dévisage dans chaque miroir? Te fait-elle frissonner? Te sens-tu comme victime de magie noire? Sais-tu vraiment de quoi elle est capable? Est-ce que la tienne a ce regard sombre et froid? Tu te sens comme harcelé par un cadavre, comme en cavale face à ta propre image qui te perçoit comme une inconnue. Toi et elle et moi, ces deux équations insolubles. L'homme qui se cache dans mon reflet ne me reconnaît plus. On semble s'être juré de se faire une guerre des molécules. On a brisé en mille morceaux nos vases communicants. On se retrouvera peut-être un jour si on s'efface au fil du temps. On a tous cette même crainte de ne pas être celui qu'on imaginait, celui qu'on voulait être, cette personne qui nous fascinait. Chacun sa manière, on ne fait que marcher sur ses traces. Arrête de me prendre pour un fou, je sais que toi aussi devant tu t'effaces. On a tous cette même crainte d'avoir qu'une fausse image de soi-même, ou de s'être oublié jusqu'à ne plus savoir ce qu'on croyait, jusqu'à ne plus se connaître et se revoir pendu sur un clou. Je sais que toi aussi t'es dans le même cas, arrête de me prendre pour un fou. J'ôte la buée sur la glace d'un geste fébrile. L'image que me renvoie la garce, deux yeux brillent mais le reste faiblit. Un face à face de plus, un matin comme les autres. Mais j'ai cru voir dans le reflet un pantin dont se cognent les os. Ouvre sa bouche et me traite sans venez bouger une lèvre. Fus-tu capable de rire sans déboucher une lèvre? Puis me demande, il change de ton prétexte dans les drames. Est-ce qu'un homme bon laisse couler les larmes d'une princesse dans les drames? Et que veut-il lui? De quoi se mêle-t-il? Pourquoi met-il le doigt sur la bassesse de mes actes? Pourquoi ce mec tire sur la corde sensible? Veut le fixe, il en rajoute en tête. Es-tu vraiment le fils que tu prétends être chaque jour dans tes textes? Allez stop, c'en est assez, qu'il cesse, il est coupable. Il dit certes, mais dis-moi ici qui saigne s'il est coupable. Vois-je la diff entre la bête et une espèce de brute? Je lui fis oui de la tête, puis il est brisé d'un geste brusque.